So, liebe Leit, heit im Weidler Tonstudio is der Sebastian do. Sebastian, servus. Servus. Jetzt hammer uns lang nimmer g'sehn. Einer meiner besten Schüler ever und immer fleißig und immer top. Und heit hat er selber e Band. Das freut mich. Und er is einfach und lebt für die Musik und is immer noch so, wie er damals war. Wie lang bist du nimmer da? Boah, wie alt bist du jetzt? Ich bin jetzt 18. 18? Bist du schon fast 5 Jahre nimmer da? Ja. Wahnsinn, hä? Aber mit 18 Jahren schon in der Band spielen ist schon cool, gell? Hä? Ja, das stimmt schon. Aber wir haben uns am Sonntag wieder im Bierzelt getroffen in Kasberg, anlässlich des 125-jährigen Feuerwehrjubiläums, gell? Genau. Und wer ist da drin? Der Sebastian. Und da haben wir gleich ausgemacht, kommst vorbei, spielen wir miteinander an. Und was ganz was Einfaches, weil wir ja vom Wald daheim han, spielen wir. Wir sind vom Wald daheim. Genau, wir haben kein Schmalz daheim. Und den spielen wir jetzt oft und mich freut's ganz besonders, dass er heute da ist und meine Weidler Harmonien probiert. Eins, zwei, drei.